Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan penyebaran COVID-19 di akhir tahun ini kembali meningkat. Maka bubuhan kontingen PWI Kalimantan Selatan nang akan berlaga di ajang Pekan Olahraga Nasional 13 tahun 2022 di Malang Raya, Jawa Timur diingatkan untuk menjaga kesehatannya dengan baik. Sehingga disyaratkan bagi kontingen minimal sudah harus mendapatkan vaksin ketiga atau booster. Penyebaran COVID-19 di akhir tahun ini kembali meningkat. Bubuhan kontingen PWI Kalimantan Selatan nang akan berlaga di ajang Pekan Olahraga Nasional Porwanas ke-13 tahun 2022 di Malang Raya, Jawa Timur diingatkan untuk menjaga kesehatannya dengan baik, sehingga disyaratkan bagi kontingen minimal sudah harus mendapatkan vaksin ketiga atau booster. Demikian dipadahkan Ketua PWI Kalimantan Selatan Jainal Helmi, wayah ditakuni Prima TV usai pelepasan kontingen Kalimantan Selatan di lapangan futsal Mahligai Pancasila Banjarmasin malam Rabu 15 November 2022. Menurut Jainal Helmi, tim nantinya akan menyiapkan vitamin serta menu makanan sehat untuk kontingen PWI Kalimantan Selatan ini. Pertama, wajib booster ketiga. Ini atlet wajib booster ketiga. Jadi tentu vitaminnya disiapkan nanti di sana, masing-masing cabor akan menyiapkan vitamin untuk bertanding. Selain menu makanan yang biasa disiapkan oleh kawan-kawan. Tim medis dibawakah misalnya untuk yang cedera? Karena di sana sudah disiapkan per pertandingan ada tim medis, jadi kita ikut di tim medis di sana. Kontingen PWI Kalimantan Selatan akan berlaga mulai 20 hingga 27 November 2022 di ajang Pekan Olahraga Nasional Porwanas ke-13 tahun 2022 di Malang Raya, Jawa Timur dilepas Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur di lapangan futsal Mahligai Pancasila Banjarmasin. Dalam sambutannya, Sahbiri Nur meminta kontingen nang diketuai Sandi Fitrian Nur nang merupakan anak sulung Gubernur Kalimantan Selatan ini agar penampilan sabarataan cabang olahraga untuk bermain dengan baik supaya bisa mendulang perolehan medali. Sementara itu, cabang olahraga nang akan diikuti atlet PWI Kalimantan Selatan adalah futsal under 40 wan under 27, bulu tangkis, biliar, tenis meja, tenis lapangan, bridge, catur, e-sport, atletik, karya tulis, wan fotografi.